In a significant and stern judgment, the Singapore High Court has struck off human rights lawyer Ravi Disbarred, commonly known as M Ravi, from the role of advocates and solicitors. This action follows after he was found guilty of several serious professional misconduct charges, marking a notable censure in the standards of the legal community. This decision comes in the wake of his previous suspension in March 2023, where he was barred from legal practice for 5 years due to misconduct. That suspension was related to statements he made following the setting aside of Gobi Avidian's death sentence in 2020, which were said to have undermined the integrity of Singapore's justice system. The charges against Mr. Ravi arose from 2 distinct applications initiated by the Law Society of Singapore. A disciplinary tribunal was earlier convened to address Mr. Ravi's professional misconduct stemming from these 2 cases. The guilty findings on all charges against Mr. Ravi led the tribunal to consider the severe step of removing him from the role of solicitors, a decision that was then referred to the court of 3 judges. In the first case, Mr. Ravi made allegations in August 2020 claiming that the appointments of former Prime Minister Goh Chok Tong and then-incumbent Prime Minister Lee Hsien Loong were unconstitutional due to racial considerations. He requested that the president refer the matter to a constitutional tribunal. Subsequently, he claimed that the president had abdicated her constitutional responsibilities by not acting independently of the cabinet in this referral. These allegations, which were widely shared on social media, led to charges of misconduct as the Law Society deemed these statements false and baseless, suggesting they were unbecoming of an advocate and solicitor. While Mr. Ravi acknowledged making these statements, he denied that they constituted misconduct. The court expressed that the respondent's conduct of making the statements was very serious because it involved the publishing of false statements about key public offices. In the second case, Mr. Ravi was accused of behaving disrespectfully towards a judge during a trial in November 2021 and making dishonest representations about his client's wishes to the court. This conduct was described as a severe breach of the foundational trust between a solicitor and their client, directly impacting the administration of justice. The judgment stated, the respondent's conduct of acting without his client's instructions, and against them, strikes at the heart of the solicitor-client relationship, and by extension, the administration of justice. The judgment highlighted his extensive history of disciplinary issues, noting, prior to the 2 matters before this court, the respondent has had many antecedents, having been found guilty on more than 10 occasions of improper conduct by the Disciplinary Tribunal of the Law Society of Singapore. Justice Stephen Chung, delivering the court's decision, underscored the gravity of Mr. Ravi's actions and their implications for the legal profession. Such unwarranted and unjustified attacks on important public institutions cannot be made, lest they erode the public's trust and confidence, he remarked. The court's decision to strike Mr. Ravi off the roll was described as being aimed at protecting the public and upholding the integrity and trust in the legal profession. In determining the sanction, the court carefully considered the totality of Mr. Ravi's past and recent misconducts. The decision emphasized that the appropriate sanction is striking off, marking the conclusion of a long-standing pattern of behavior that repeatedly challenged legal norms and professional standards. It can be said that the court had no choice but to strike Mr. Ravi given that he is currently serving the maximum 5-year suspension. In response to Mr. Ravi's expressed hope of being able to practice law again in Singapore in the future, and his wish to overcome his issues, the judges stated that they agree he should focus on addressing these concerns. They will consider his fitness to resume his legal practice at the appropriate time when such an application is presented before them. The judges also ordered Mr. Ravi to pay a total of 26,135 Singapore dollars and 54 cents in various legal costs. This amount includes 20,000 Singapore dollars as fixed costs for 2 applications, OA5 and OA10. Additionally, for the application OA10, he must cover 3,000 Singapore dollars for proceedings before the disciplinary tribunal, 2,744 Singapore dollars and 14 cents for related disbursements, and 391 Singapore dollars and 40 cents for the record of proceedings of the DT. On top of these, Mr. Ravi faces a total of 19 charges, which is set to be sentenced on July 17.
These charges stem from a series of incidents where he is accused of both physical and verbal assaults, alongside disruptive behavior in public places and private settings. While Mr. Ravi has faced various charges and been struck off, he has received international recognition for his tireless efforts to champion the rights of the underprivileged through various accolades awarded around the world. He is recognized as a human rights defender by frontline defenders, and the most recent acknowledgement came during the 2023 International Bar Association Conference held in Paris from October 29 to November 3, where he was presented with the prestigious 2023 IBA Award for Outstanding Contribution to Human Rights, in recognition of his exceptional work in advocating for the underprivileged. We would love to hear your thoughts on this matter. Please leave a comment below, and don't forget to like, share, and subscribe to our channel, 2230. 在一个重要而严厉的判决中，新加坡高等法院将人权律师拉维马达萨米，通常称为 M 拉维，从律师名册中除名。这一行动是在他因被发现犯有多项严重职业不当行为而受到指责之后采取的，标志着法律界标准的重大谴责。这一决定是在他于2023年3月因不当行为被暂停执业5年之后做出的。那次停职与他在2020年撤销戈比阿维迪安死刑后发表的声明有关。这些声明被认为破坏了新加坡司法体系的完整性。对拉维先生的指控源自新加坡律师协会提出的2项独立申请。此前，纪律审裁处召集了对拉维先生在这2起案件中职业不当行为的审理。所有指控的有罪判决使得审裁处考虑了将他从律师名册中除名的严厉步骤。这一决定随后被提交给3法官法院。在第1起案件中，拉维先生在2020年8月声称前总理吴作栋和时任总理李显龙的任命由于种族考量而违反宪法。他要求总统将此事提交宪法法庭。随后，他声称总统未能独立于内阁行使其宪法职责。这些指控在社交媒体上广泛传播，导致律师协会指控其不当行为，认为这些声明是虚假和无根据的，并暗示他们不符合律师和律师的身份。虽然拉维先生承认发表了这些声明，但他否认这些声明构成不当行为。法院表示，被告发表这些声明的行为非常严重，因为它涉及发布关于关键公共职位的虚假声明。在第2起案件中，拉维先生被指控在2021年11月的审判期间对法官表现出不尊重的行为，并对法院做出了关于其客户意愿的不诚实陈述。这种行为被描述为对律师与客户之间的基础信任的严重破坏，直接影响了司法的执行。判决书指出，被告在未经客户指示的情况下行事，并违背客户的意愿，这打击了律师客户关系的核心，也因此影响了司法的执行。判决书强调了他广泛的纪律问题历史，指出在本法院审理的2起案件之前，被告已经有很多前科，被律师协会纪律审裁处认定犯有超过10次的不当行为。法院决定由 Stephen Chong 法官宣布，他强调了拉维先生行为的严重性及其对法律职业的影响。这种对重要公共机构的无端和不合理的攻击不能容忍，否则将侵蚀公众的信任和信心。他指出，法院的决定被描述为旨在保护公众并维护法律职业的完整性和信任。在确定制裁时，法院仔细考虑了拉维先生过去和最近的不当行为的总和，决定强调适当的制裁是除名，标志着对长期挑战法律规范和职业标准行为的结束。可以说，法院别无选择，只能在他目前被判处5年停职的情况下将其除名。对于拉维先生希望未来能够在新加坡重新执业的表达，法官们表示，他们同意他应该专注于解决这些问题。
当这种申请提交到他们面前时，他们将考虑他的适任性。法官们还命令拉维先生支付总计美元26,135.54的各种法律费用。该金额包括2项申请 OA5 和 OA10的固定费用美元20,000。此外，对于申请 OA10，他还必须支付美元3,000的纪律审裁处程序费用美元2,744.14的相关开支费用，以及美元391.40的审裁处记录费用。除了这些费用之外，拉维先生还面临总共19项指控，将于7月17日判刑。这些指控源自一系列事件，他被指控在公共场所和私人场合进行身体和言语攻击以及扰乱行为。虽然拉维先生面临各种指控并被除名，但他因不懈努力为弱势群体争取权利而在国际上获得认可，通过在世界各地获得的各种荣誉。他被前线卫士组织认定为人权捍卫者。最近的一次表彰是在2023年10月29日至11月3日在巴黎举行的2023年国际律师协会大会期间，他因在倡导弱势群体方面的杰出工作而获得了2023年 IBA 人权杰出贡献奖。我们非常想听到你对这件事的看法，请在下方留言，并别忘了点赞、分享和订阅我们的频道。2230 Dalam sebuah putusan penting dan tegas, Pengadilan Tinggi Singapura telah menghapus pengacara hak asasi manusia Ravi yang dikenal sebagai M Ravi dari daftar advokat dan pengacara. Tindakan ini diambil setelah dia dinyatakan bersalah atas beberapa tuduhan pelanggaran profesional yang serius, menandai teguran signifikan dalam standar komunitas hukum. Keputusan ini datang setelah suspensi sebelumnya pada Maret 2023, di mana dia dilarang berpraktik hukum selama 5 tahun karena pelanggaran. Suspensi itu terkait dengan pernyataan yang dia buat setelah pembatalan hukuman mati Gobi Avedian pada tahun 2020, yang dikatakan merusak integritas sistem peradilan Singapura. Tuduhan terhadap Ravi muncul dari 2 aplikasi yang diajukan oleh Perhimpunan Pengacara Singapura. Sebuah pengadilan disipliner sebelumnya telah dikonvenasikan untuk menangani pelanggaran profesional Ravi dalam 2 kasus ini. Temuan bersalah atas semua tuduhan terhadap Ravi membuat pengadilan disipliner mempertimbangkan langkah serius untuk menghapusnya dari daftar pengacara, keputusan yang kemudian dirujuk ke pengadilan 3 hakim. Dalam kasus pertama, Ravi membuat tuduhan pada Agustus 2020 bahwa penunjukan mantan Perdana Menteri Goh Chok Tong dan Perdana Menteri yang sedang menjabat Lee Hsien Loong tidak konstitusional karena pertimbangan rasial. Dia meminta Presiden untuk merujuk masalah ini ke Pengadilan Konstitusi. Selanjutnya, dia mengklaim bahwa Presiden telah mengabaikan tanggung jawab konstitusionalnya dengan tidak bertindak secara independen dari kabinet dalam rujukan ini. Tuduhan-tuduhan ini, yang secara luas dibagikan di media sosial, menyebabkan tuduhan pelanggaran karena Perhimpunan Pengacara menganggap pernyataan ini palsu dan tidak berdasar, menunjukkan bahwa pernyataan tersebut tidak pantas bagi seorang advokat dan pengacara. Meskipun Ravi mengakui membuat pernyataan ini, dia membantah bahwa pernyataan tersebut merupakan pelanggaran. Pengadilan menyatakan bahwa perilaku responden dalam membuat pernyataan tersebut sangat serius karena melibatkan publikasi pernyataan palsu tentang pejabat publik utama. Dalam kasus kedua, Ravi dituduh bersikap tidak hormat terhadap seorang hakim selama persidangan pada November 2021 dan membuat pernyataan yang tidak jujur tentang keinginan kliennya kepada pengadilan. Perilaku ini digambarkan sebagai pelanggaran serius terhadap kepercayaan mendasar antara seorang pengacara dan kliennya yang secara langsung mempengaruhi administrasi keadilan. Putusan menyatakan, perilaku responden yang bertindak tanpa instruksi kliennya dan bertentangan dengan mereka, menyerang inti hubungan pengacara klien, dan dengan perluasan administrasi keadilan. Putusan tersebut menyoroti sejarah panjang masalah disipliner Ravi, mencatat, sebelum 2 perkara di hadapan pengadilan ini,
Responden telah memiliki banyak pelanggaran sebelumnya yang dinyatakan bersalah lebih dari 10 kali atas perilaku tidak pantas oleh Pengadilan Disipliner Perhimpunan Pengacara Singapura. Hakim Stephen Chong, yang menyampaikan keputusan Pengadilan, menekankan keseriusan tindakan Ravi dan dampaknya terhadap profesi hukum. Serangan yang tidak berdasar dan tidak dibenarkan terhadap lembaga publik penting tidak bisa dilakukan, karena bisa merusak kepercayaan dan keyakinan publik, ujarnya. Keputusan pengadilan untuk menghapus Ravi dari daftar pengacara digambarkan bertujuan untuk melindungi publik dan mempertahankan integritas serta kepercayaan dalam profesi hukum. Dalam menentukan sanksi, pengadilan mempertimbangkan secara cermat seluruh pelanggaran masa lalu dan terbaru Ravi. Keputusan tersebut menekankan bahwa sanksi yang tepat adalah penghapusan, menandai akhir dari pola perilaku yang terus-menerus menantang norma hukum dan standar profesional. Bisa dikatakan bahwa pengadilan tidak punya pilihan selain menghapus Ravi mengingat dia saat ini menjalani suspensi maksimal 5 tahun. Menanggapi harapan Ravi untuk dapat berpraktik hukum lagi di Singapura di masa depan dan keinginannya untuk mengatasi masalahnya, para hakim menyatakan bahwa mereka setuju dia harus fokus pada penyelesaian masalah ini. Mereka akan mempertimbangkan kelayakannya untuk melanjutkan praktik hukum pada waktu yang tepat ketika aplikasi semacam itu diajukan kepada mereka. Para hakim juga memerintahkan Ravi untuk membayar total S26, 135, 54 dalam berbagai biaya hukum. Jumlah ini termasuk S20, 000 sebagai biaya tetap untuk 2 aplikasi, OA5 dan OA10. Selain itu, untuk aplikasi OA10, dia harus menutupi S3, 000 untuk proses di depan pengadilan disipliner, S2, 744, 14 untuk pengeluaran terkait, dan S391, 40 untuk catatan proses pengadilan disipliner. Di atas semua ini, Ravi menghadapi total 19 tuduhan yang akan dijatuhi hukuman pada 17 Juli. Tuduhan ini berasal dari serangkaian insiden di mana dia dituduh melakukan serangan fisik dan verbal, serta perilaku mengganggu di tempat umum dan pribadi. Meskipun Ravi menghadapi berbagai tuduhan dan telah dihapus dari daftar pengacara, dia telah menerima pengakuan internasional atas upayanya yang tak kenal lelah untuk memperjuangkan hak-hak kaum miskin melalui berbagai penghargaan yang diberikan di seluruh dunia. Dia diakui sebagai pembela hak asasi manusia oleh Frontline Defenders. Dan pengakuan terbaru datang selama konferensi Asosiasi Pengacara Internasional 2023 yang diadakan di Paris dari 29 Oktober hingga 3 November di mana dia dianugerahi penghargaan IBA 2023 untuk kontribusi luar biasa dalam hak asasi manusia, sebagai pengakuan atas pekerjaan luar biasa dalam memperjuangkan hak-hak kaum miskin. Kami ingin mendengar pendapat Anda tentang masalah ini. Silakan tinggalkan komentar di bawah, dan jangan lupa untuk menyukai, berbagi, dan berlangganan saluran kami, 2230.